Non alom akai arnivang nangkachelar hako ason kali prek thai. Bonta ne sami ake benai ne kereng manghudun thai yo. Lasi ne son alam nang-arjuji akehai de. Ik, lason helo ma YouTube, nephi nangkethan nephu phutup panvak panleng tharle damtup ne kapiri nephu phutup lason helo ma YouTube. Kali la nephu aphutup tinkoklo ne YouTube, helo nephu aphutup. Ya. Sai, ne sai do-an chete ne thai YouTube alam arjan kangvai bai. Ne sai do-an ta chun chethai, kai ason kali prek thai chelar tanglo ne kai. Bang pupu Facebook akai kopilo lake bhai. Jirpi do-an ta chini thai ne ke manghudun thai. Chorjudun na batai batai nangtinkok kapadai. Chininelo koson kelang nephu aphan si karjudam nephu si nangkethan. Angton pen alam. Yup. Aha. Hey guys, now listen carefully. Ei, Facebook puke mahang akot theklongji puson joidet, nephu nangkethan alam ahokji pusi ne kehok, ne kelu apot, rup aphan nangkebok, choklo chitinkok, chingnikdun chotchot, chikrongdun asot, ne kelu apot, rup aphan abidi ka. Ha. Oi, ne kesoi, thik-o pura nangruri, thekthe pura nangpaflopri, funny pu nang-ingnek aretri, chokche pura nang-ingchekri, ne sami akebe, nonsi kacharli, avelang neli bidi, ya. Non hejong asami.